Pal ni rɔ̱dan piny kɛ ruaacni kɛnɛ rɔl diaal kɔn a tuɔɔk. Bia tin kɔn a la̱t kɛ rɔ̱diɛn bia kɛ liŋ tɛɛni kiɛ tin ca tɔ̱w. Banɛ ruac kɛ kui̱ köör in ci tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Banɛ plan duŋ bär banɛ jɛ liŋ. Min ca plan ɛ kɛn kä ca rialikä kɛn ɛn wä bi kɛn ɛ lät kä Nuɛri. Gua̱a̱th mi cik ruɛn mat thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn tin te kä Junub. Banɛ report ɛmɛ kiɛ update ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mëë ci tuɔɔk kä Itaŋ kä Cua. Mëë ci tuɔɔk kä Cua kuɛ la thar pa̱a̱m. Gua̱a̱th ëë ci bär ca rɔ̱diɛn rialikä. Kä ci kɛn rialikä ni wä bi kɛn Nuɛri bi kɛn kɛ yuan mac. Bär cikɛ mi jiääk ci kɛn cäp ci dee mëë cia liŋ. Nɛmɛ ɛ update mi bia liŋ yɛn diaal. Plan ca lat ɛ bär ɛn tämɛ. Kɛnɛ plan dan ɛn ca lɛ ni lat bä Nuɛri. Bia kɛ liŋ kä jɛn jɔwmɛ. Bia run pal piny kɛ ɣöö bia plan bär bia jɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö banɛ wee wä nhiam kä kɛn lɛr ti̱ti̱. Ji̱n mi ji̱ ram mi mɔ, ji̱ ram pay channel ɛmɛ Nuer TV pay jɛ jek. Ku channel ku jɛ support, ku subscribe. Kuany subscribing. Tuanyɛ, ku thiap ku bɛ la jɛn support dan deri thop kä channel. Tuanyɛ ku bi tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn tɛɛni diaal tin ca tɔ̱ bin kɛ cua liŋ agɔaa. Kä biɛn ka liŋ bä kä gaat Nuɛr in kɔn tin thop kɛ jɔwdiɛn i̱ ciaŋ rɛy jɔam. Ko bi kɛn yɛ mi̱eth kɛ ruaacni tin kɔn dee do̱r dee gaŋ kɛ kɛ ko̱ri kɛnɛ nyin mali. Kä jɛ lɛr ɛmɛ mɛn bi kɔn liŋ thi̱n ɛlɔ̱ŋ banɛ ruac kɛ jɛn kui̱ bär ɛmɔ. Kɛ mi da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ. Bär, ca plan ca jɛ lat. Cɛ ŋi̱i̱c dan ëë ci kɛn Nuɛri ci kɛn kɛ mak. Gua̱a̱th ɛmɛ thar pa̱a̱m cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ci Nuɛri diaal ca wi̱cdiɛn ca jɛ lat dhɔr cɔal kɛ mɔ Cua. Kɛ ɣöö Cua jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë tuɔɔk riɛk thi̱n. Mëë ci bär ci kɛn na ci kɛn kɛ yuan mac. Cu nɛy diaal cu kɛn wi̱cdiɛn cu luɔ̱ŋ in thɔ̱ŋ mi ca thar pa̱a̱m ca päl kɛ guic kɛ jɛn ɣöö thar pa̱a̱m thilɛ gua̱a̱th mi dee bär dee kɛ ben kɛ jɛ. Kɛ ɣöö thar pa̱a̱m ti dec duŋ Ethiopia mi la cɔal kɛ Mekelekia. Tëë wen ɛmɔ ca guic ɛn ɣöö ci kɛn dee mi ben a ba Nuɛɛri ba ben mak kä tekɛ thi̱n. Ca cu pɛl in tuŋ mɔnɛ ɛn thar pa̱a̱m tëëkɛ gaat Nuɛɛri rial rial kɛ ben wen ti gaŋ kɛ na. Ɛnɔ. Ɛ pek mi tɔt ci pek mi di̱i̱t. Kɛn Nuɛɛri diaal kɛ ɣöö ca wi̱cdiɛn ca luɔ̱ŋ kɛ Itaŋ dɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱r da̱a̱n ti ko̱r tëë thi̱n. Cua kui̱c ɛmɔ cua yɛ päl. Mi cɛ tuɔɔk ɔ kɛ jɛn cäŋ ëëdan ëë bek bɛ tuɔɔk kɛ jɛ mëë bi bär bikɛ naan nak piny kɛ jɛ kɛ run waŋ. Bär cikɛ jiɛɛn, cikɛ jiɛɛn jäl kɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn, ŋɛn ti ji̱ Yadik tekɛ thi̱n dee ni buny. Cu kɛn dee Yadik cu kɛn kɛ ba̱ny piny cu kɛn wëë thar pa̱a̱m kɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw. Tuŋ ɛmɛ cɛ coth inɛ wëë kɛ kulɛ. Tuŋ ɛmɛ cɛ coth inɛ wëë ni thar pa̱a̱m. Kɛ bikɛ kɛ kɛn pɛm tin cuɛɛk. Mɛ cikɛ cu kä pɛm ɛ da̱a̱m na kulɛ lɛr piny wä na rɛɛ rɛ̈ɛ̈k thar pa̱a̱m. Na cu kɛn na jek ti na dueli. La cua nyuur kɛn thuk dueli. Ɛn wen ɛmɔ, cu kɛn a tok kɛ mi duac kɛn mac. Mɛn gɔaa lo̱ŋ mɛn kɛɛl nia̱a̱k kɛn dit kɛ jɛ kä Nuɛɛri. Nuɛɛri ni kɛ cäŋ ɛn nhiam mëë ci rual cɛ tuɔɔk. Ca tekɛ nɛy ti ca duëlkiɛn ca kɛ päl ɛn wen ɛmɔ. Ci bɛr wi̱i̱ ben bä wi̱i̱ ɛn wi̱i̱ tok ɛmɛ cuɛth kɛn kɛ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ run waŋ. Mi kɛn kɛ tok mi cuɛth kɛn kɛ mɔ. Cu kɛn cu tha̱a̱ŋ dho̱r kɔn ti Nuɛɛri ti kɛ thi̱n la cua nyuur kɛn thok duëël ku raan wä kɛny raar kɛ ɣöö cikɛ ma yɔ̱t. Ba yɛ tuɔ̱m ni ji̱ mac ba yɛ näk ni nuɛɛr ni mɔ näk kɛ nuɛɛri. Mɛni mɔ ci nuɛɛri ca jɔw mɔ ca ŋa̱c ni ɣöö ci bɛri kɛ ben ci na yɛ ka̱c raar. Ni rɛy tin wen mɔ thilɛ kɛ mec. Kɛ ɣöö ni gat nuɛɛri mɔ te mac cɛ jiɛɛn ni cɛ wi̱i̱ dhɔr cɔal kɛ mɔ cua. Kɔ jɛn gua̱dan te wi̱i̱ nath kɛɛliw tëë thi̱n. Ɛ nyɔk bɛ kumɛ cɛ na pel. Ɛn ɣöö jɛn tëë kɛ mal mi latdɛ. Mi ci bɛr cikɛ cuŋ ɔ. Ɛ ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk. Ci na thi̱n kɛ bɛr waŋ kɛn tiɛc. Ɛn ɔ kä bɛr kɛn na nɛ kɛn kɛ mɛn nɛy ti mɔ. Ti thɛr an mac dɔ̱ŋ te ni ji̱n kɛ biɛth kiɛ kɛ mut. Kɛ ɣöö cɛ i̱ mam mɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Ca nɛy ti gɔw ni kɛn kä nuɛɛri. Ca yi̱k yɛn cakɛ bath cakɛ näk kɛ bɛr. Mi ci nuɛɛri ɛ kɛy ɔ. Ina wee kä kɛ ca bɛr. Ca kä ma gua̱n kɔn tekɛ thi̱n gua̱th ɛn mɛ kä na thi̱n mi ci na wee. Ca ko̱r ya nyɔk mi luɔ̱cɛ kɛ. Cua bɛr ya yo̱ tar. Nuɛɛri kɛn ca ŋak thi̱n kɛ ɣöö tɛ buɔ̱n mi ci wee rɛc kɛ buɔ̱n danɛ jɛn ben ɛn kä thil na mɛ cua kul bi nyɔk ɛ gɔ̱k rɛc ɛ bɛr jɛn gua̱th danɛ ɛn. Li̱w ni ti ŋuan thi̱n. Ba nɔ bä bä kɛn ɛ nuɛɛri jakä ɣöö dee kɛ cuɔ̱ŋ kiɛ dee kɛ biɛt. Cu kɛn wee wä nhiam mɛmɛ ci ko̱r cɛ ti thi̱n ɔ. Cu ko̱r cu wä ti thi̱n. Mɛn wɛn ɛmɔ ca bɛr ca töl raar. Kɛn bɛr ɛ kɔn tëë ci lɛny. Ca rɔ ni luäk dee ni buny. Kɛ dualiɛn ci rɔ luäk dee ni buny. Cu dee ni buny kɛ la dhɔrkiɛn bä cu tha̱a̱n in cukɛ riŋ kɛ riŋ ram ni kɛ riŋ dämɛn cɔal riŋ ni kä ruadu. Kɛ tha̱a̱n in i̱ duɔth rɛy ruɔ̱p ti kui̱ kɛ piny kɛ riwdiɛn diaal mi banɛ kulo thi̱nɛ. Bi kɛn kä South Sudan. Bɛr cakɛ mobilize wut cɔal kɛ Ujogilo. Ujogilo cɛ nɛy tɔ̱ cɛ kɛ kɔk kɛ yio̱w, cɛ kɛ kɔk kɛ yio̱w mɛn ja̱a̱ŋ. Cɛ ja̱a̱ŋ cɛ moc kɛ dɔlɔri. Cɛ bɛrkiɛn cɛ moc kɛ yio̱w. Plandiɛn ɛ danɛ bikɛ ɛ kɛn wä kɛ naŋ ni Nuɛr refugee piny. Ɛ dee kɛn nak piny dee rɔ̱diɛn cu rit. Kɛ kɛn ben yɛ rɛy wec ci kɛn ti ŋuany kɛn kɛ duap. Duel mɛn bä kunh. Wanɛ mɔ bä cäŋ ni mi raan cik ben kɛ nambär mi di̱i̱t kä ca plan in ca rial kä jäl kɛn kɛ ni kɛ RPG ni PKM ni. Cu ŋot mi nyɛn ɛ kɛ cua yɛ joc. Cu Nuɛrɛ yɛ näk kä lɛr gua̱a̱r danɛ wä kɛ thi̱n. Ɛn ɛmɔ cɛ tuɔɔk inɔ. Kɛ report ëë danɛ ca nööŋ. Nɛy rɛy kɔn ya näk kɛ nɛy ti mɔ ruackɛ ni kɛ thok Arabic. Kui̱ kɛn thok bɛr. Kui̱ kɛn thok bɛr kä jɛn ɔ kɛ ni diaal ca muɔ̱n ni kɛ yio̱w. Ci Nuɛri kɛ kɛc kɛ ta̱a̱ danɛ ci bɛr ci kɛn la̱t. Mi ruac kɔn ɛ tet di mɔ. Ruac kɔn ɛ temɛ mɔ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ci Nuɛri ca kɛc ɛ dɔ̱diɛn ca jɛ ku mɛk kɛ kɛn. Kɛ ɣöö ba bɛr ba kɛ dhil juɔc raar gua̱thnikiɛn kɔn tekɛ thi̱n. Ɛn wi̱i̱ yiëër ɛmɔ kɛɛliw ba bɛr ba kɛ dhil woc thi̱n. Nhɔk kɛnɛ kiɛ lo̱k kɛnɛ kɛ ɣöö nɛkɛ ci kɛnɛ näk na. Ɛ näk mi bec bec ɛlɔ̱ŋ mi ci lɔc na cɛ jiath kɛ jɛ. Ni wen la guiɛ jɛn ɣöö kumɛ min te Gambɛlɛ. Bɛr kɛn Nuɛri kɔn ɛ ruec. Dee kɛ mal dee kɛn nööŋ but ci jɛn lat kɛ bɛr. Bɛr kɛn bi nyɛ dɔ̱ buk Nuɛr bi kɛn kɛn kɔ jɛn ta̱a̱ dan cɔl kɛ Nuɛr, cɔl kɛ Nuɛr nɔ kɛn nɛy ti la muɔ̱n nath la kɛn ka mac. Di̱t kiɛn diaal jɛ ruac dan ruac kɛ kɛ. Politician kiɛn jɛ ruac dan ruac kɛ kɛ. Thil ram mi gɔaa kä kɛ kɛn bɛr. Oh, kɔ ci bɛr kɛn ku diaal kä ba ku nyuɔth kɛ. Gua̱th ɛ ran ci Nuɛr duɔl thin nɔ dee kɛn ko̱r dee kɛn rial kä but cɛ kɛn. Kä Nuɛr kɛn ko̱r in liŋ mɛth. Duundɛ ɣɔɔ kɔr cikɛ ben kä agreement. Ci kɛ rin thiec ɛn ɣöö kɛ riɛk ɛn ba kulɛ lɛl di. Di̱t kɔn ɛ a näk. Ŋa̱nɛ kɔn ɛ a näk lɔrä baŋ. Ɛ bɛr. Bɛr ti kuec kɛ ŋuak. Cikɛ rɔ cot. Ni kä dhɔr cɔal kɛ mɛ Pacala. Nɔŋ kɛnɛ kɛn dee ni ja̱a̱ni kɛ nɔŋ kɛnɛ kɛn dee ni ti la dee ni bɛr. Ɛ nyɔk mi ti thi̱n ɛn nɛmɛ. Ci bɛr cikɛ mɛt kɛn diaal kɛ bɛr ya dɛk rɛw. Tëë bɛr in kɔn in thiee kɛ thok yiër kɛ bɛr in kɔn ti jɔk mi cɔal bɛr raar kɛnɛ bɛr wi̱i̱ kiɛɛr. Kɛn ci kɛn mɛt. Duŋni ɣöö kärɛ nɛmɛ kä. Ci kɛn ɣöö bi kɛn mi naan tekɛ bɛr in kɔn ti wi̱i̱ kiɛɛr kiɛ bɛr in kɛn gua̱th bi kɛn kɛ yar. Kɛ ɣöö ca mɔ kɛ yio̱w ɛ jɛn lat kɛ ɣöö jiök gilö kɛnɛ nɛy ti kɔn ti la nyuak diaspora. Ɛn ɣöö bi kɛn wɛr bi kɛn kɛ näk kɛ muɔcdiɛn kɛ yio̱w kɛ nɛy ti ti. Nɛmɛ mi di yɛn a ŋa̱c ti nyieeny na kɛ ti kä Gambɛlɛ kɛ bɛr South Sudan kɛnɛ bɛr rol buny ti tɔt. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ kɔn Nuɛɛri ba kɔn dhɔl guäthnɛ diaal mi ci kɔn kɛl ci kɔn a thuk. Kua̱r kɔn bit kɛ thilɛ mi lat kɛnɛ. Kɛ kɛn ri kɔn dee riɛk dee kɛn solved. La na nak kɛ la bit kɛn. Kɛn bɛr ti nyin ti ɛn ti thil mi ŋäc kɛn mɛ dee kɛ kɔn näk. Canɛ ko̱r dit canɛ kɛ tɛr kä ka̱n kɔn mi joc. But a täm cɛ jɔɔc a gua̱a̱n ɣöö ci bɛr, ci kɛ riɛk mɔc kɛn lät kä kɔn. But plan jaathin. Kɔn ci diɛɛr, bia ruacni kɔ̱kiɛn bia kɛ liŋ kui̱diɛn ɛmɔ. Wi̱i̱dɛ bɛ te raar kɛ kɔr gua̱th ɛn bëë. Kɔmi kɛnɛ cɛpɛ ci mi kɛnɛ ca bi cuɔl kɛ. Ba cuɔl kɛ, bi kɛnɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ci kɛnɛ palɛ jek, kɛ ta̱a̱dan ci kɛnɛ lat kɛ jɛ. Ji̱n guayɛ kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ni ɣöö bi cu support channel, ku subscribe ɛn tämɛ, cu lɛ pa̱r wec, ku subscribe. Ku comment bäni, lar ca̱r piny gua̱th ɛmɔ. Nuɛr bikɛ wee di rɛy rööl Gambela.